Box hay sampai kita. Sini Ramchandragarh Vidhansabha Kendroni Baijalbari Chini Panchayatni Buskanggo Noklawa Kaisa Sing oro Mokolni Bemaruna Nainan Bai Kaisa Sibir Plajaka Oro Dr. Pathoprotim Thaisok Paika Tai Oinono Dr. Paika Sini Amsaini Kebangma Mokolni Bemar Manjar Lupuro Sini oro Kebangma Paika Prai 200 kasakasi borok khai ka Mokol Naijagui Tongo Bongni jara operation khainani obisino Dr. Pathoprotim Balbaya Koksalaikia Bosawa oro machine kotor tobe operation khainani sombobya Agartala no borno khainai tobe free borno khaijanai negai chini Ramchandragarh ni joto je mokolni bemar tonai mokol operation janango oba ang o kendroni MLA hisabe borno gari betlangai bongni mokol operation ni joto ব্যবস্থা khainai ebong jara mokolni operation khainai boroni rang puisa nangla Borna aguliwo tlangi mokol operation khaimani yagulo borna taisa kendro tubuni khainai da ekai omte yaikene bisawo waisakai sini Ramchandragarh Vidhansabha Kendrowo sing mokolni bemarokno karai khoboi ta kubuni bemarokno ta hoino doktor kubuni nainai saitoknai dini ora kebangma borok khaimani nugoi anibo khasrangka o amsaini lukurok bialo tongnai gorib bongsoni bororok rangpuisa krirok jate omte kai sepmanpun obosringnayo Sini Ramchandragarh ni lukurok kaham tongpun joto rukni hoite muktongui tongpun obosring nayo aboni bagino jeng uram muti sibir khainai tini jara phainai mokol ni bemar naijagnai ba bibonno jara angko khainai borona ang ব্যবস্থা khainai mokol operation ni bagai borka wanathun tini doctor ro babu Pathoprotim Dr. Bosaka je sarik nangka 6টা পর্যন্ত বড় বড় নাইনে 6টান পরেবো যে ফাইনাই বর্ণ নাই থামাই